Kita dalam perjalanan ke Bukit Tengkorak. Ibu kami dia di tingkat atas, sudah di tingkat atas. Ibu di sini bilang sama ibu mau. Ibu di sini bagus lah ada lift. Ibu bagus di sini. Ada lift bilang. Oh, di atas, dia di tingkat atas ya kan. Ada lift kau bilang ada lift. Ada lift kono, ada hotel nih. Tenang. Unek kami ibu. Oh, pas kami di atas berat, kami di bawah bekas. Betul. Betul.